Majo, Iwwerraschung, dat hei ass e bëssen en Infight Special, well mir sinn hei beim 4L Final Event. Dat ass en Live Event wou dann de Laurent ënner anerem och organiséiert huet a mir kucken eis e bëssen un. Dat heescht geet ëm League of Legends. Et si gutt Teams hei, dat ass cool. Hey, ech si mega stolz op meng Jongen, Mann. Si hu gutt gespillt. Mir hunn a mengen Aen wéineg Feelere gemaach. Et war wierklech net schlecht, was mir gespillt hunn. Mir hu wierklech top um Niveau gespillt. Ganz sécher gespillt, net ze vill Riske geholl. Jo, eis net iwwerschat. Méi safe gespillt. War e flotten Dag och insgesamt. Och Merci fir d'Organisatioun. Cool, et ass wierklech flott. Et ass och flott fir dat méi oft. Freeën eis op d'nächst Season. Voilà, freeën eis fir d'nächst Joer. Sou, dat war et vum League of Legends Event, vum 4L Live Event. War e coolen Dag, war e laangen Dag, mir hu gutt Matcher gesinn, mir hu genial gutt Matcher gesinn an ech mengen et ass déck gutt ukomm bei de Leit an et war einfach rau. Also nächst Kéier muss all kommen, well wien net hei war, deen huet wierklech eng verpasst. Dat hei war den Highlight vun der lëtzebuergescher Gaming Zeen. Bis nächst Kéier.